Pronto? UPA Oh, salve Pronto? UPA UPA Show the man Pronto! Cheat Cheat No, chi sei tu perché mi hai chiamato? Dici a me Cheat? Scusa Cheat è morto Urto dove da mamma di quella puttana di tua nonna? Aggiungiamo qualcos'altro? UPA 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 Riccione da mamma di chi ti è muerto, devi stramuerto da mamma e va a fangulacetà stramuerto, va bene? UPA Pezzo di merda chiunque tu sia, chi cazzo sei? UPA UPA C'è un culo a chi ti è muerto se tu, fammi capire UPA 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 richione richione sei tu e quella grandissima culo aperta di tua madre chi cazzo vuoi? chi cazzo sei? chi cazzo? culo a ciotà muerto figlio di puttana e mi chiamavo tua madre ecco perché sei nato tu casabaccio i figli figlio di puttana di chi te è muerto moch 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 assordo un'esplosione di gusto i buglieni incontri ravvicinati del terzo tipo con forme di vita quasi intelligente